Voilà. Okay. So we'll continue to go bilinguish to make it easier. But it's true that when I talk to this side of the stage, I'm used to speaking to them in French. Brenton, I speak to you in English. Yes, it works better that way. But it's funny when I mix up, I don't usually have an accent when I speak in English. But in these situations, I suddenly have the onset of an accent. And I don't understand why that happens. But so you'll see when I switch back, it'll just get thicker as the evening goes on. Do you remember when you realized that? Oh, I realized it on TV once. Oh, yeah. Watching yourself on TV. And I saw the recording after, and I thought, oh my goodness, what happened there? Alors, I released an album in a virtual world during the pandemic. It's 6 songs that are sort of pictures of situations and or moments in time. I kind of tend to write that way, so there's not like a fil conducteur. There's nothing that kind of... So this particular one's about a family. It's called Portrait de famille, a portrait of a family. And essentially, I don't know if any of you have ever had family conflict. I may have had a little in my lifetime. And so this one you have to picture, if you don't understand the words, you have to, it's like there's a chicken, a roast chicken that's in the middle of a food fight, and it's just sitting there going, let me out of this. And there's a little child saying, I don't enjoy this experience. And so that gives you a gist of what it's about, and vous allez voir pour volaille. Enjoy. I wish I could like pop from one head to another to see the different food fights that will be happening inside your heads. La table est mise, la nappe est repassée. L'argenterie est polie et maman aussi. Là, en chemise, papa en cravate. Auto. Le vin rouge est carafé. Le rôti porte-même sont habillés. Pourquoi il fait si froid? Pourquoi est-ce qu'on ne parle pas? Le silence me glace le dos. L'air est à trancher au couteau. Coule en voix en catapulte d'un cratin de premières insultes. Prise au cœur du champ de bataille. Devant ce violon face à face, je ne trouve pas ma place. Je n'arrive plus à respirer. J'ai juste envie d'hurler. Pourquoi il fait si froid? Pourquoi est-ce qu'on n'entendait pas? Vos cris me brisent les os. L'air est à trancher au couteau. Pourquoi il fait si froid? Pourquoi vous ne m'entendez pas? Vos cris me brisent les os. L'air est à trancher au couteau. Avant le lever du jour, trouverons-nous un peu de paix, une miette d'amour. Merci. Many songs that are left unsung.
What's been done can't be undone. Baby girl, your life had just begun. So I sing for you, your daddy and your mama and your sister too. Lord knows they've been missing you. And every note I sing breaks my heart, knowing those I love have been torn apart. I won't forget your little ruby red shoes. The only thing that sparkled more than them was you. So I clicked my heels 3 times. I tried with every pair of shoes. It didn't change the news. I clicked my heels 3 times. I tried with every single pair. But you're still not here. I won't forget your little ruby red shoes. The only thing that sparkled more than them was you. You were the sweetest little Dorothy. This wasn't supposed to be your story. You were the sweetest little Dorothy, but now I'm singing you to glory. You were the sweetest little Dorothy, and I'll keep singing you to glory. To work together in a long time, not because of COVID, but because we have lots of different projects. I have a project called Beau Séjour that makes me go all over Canada, and you have a Christmas show that you're performing in BC. In a couple of weeks. In a couple of weeks, Christmas in... Strangely. September? Christmas in August. Christmas in August. Vancouver didn't get to celebrate Christmas either this past year, so they decided to add in a Christmas night in their summer festival, and so I think it's an awesome idea. Gonna go play a Christmas show in Vancouver. It's cool. I'll get to travel some more this summer, which is really nice. This one's it's called Gabrielle. Sur la route vers Chicago, je m'apprête à faire nouvelle pour faire tomber l'autre. Oh, je résiste à faire le saut. Je t'appelle, je chante tout haut. Gabrielle, Gabrielle, je ne suis pas maître de tout ça, je ne suis que hache, porteur et croix. Toi la voix, Gabrielle, Gabrielle. Sur la route vers Chicago, je m'accroche une fois de trop. Encore une force. Oh,
que je viens foutre là? Je me trompe pas. Dis-le-moi, Gabriel. Gabriel. Sur la route vers Chicago, je danse la vie avec les crapauds, faire tomber l'eau. Oh, toutes les routes mènent là, que je le vois pas, peu importe comment, pourquoi, que de savoir que tu es là. Ma foi, Gabriel, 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 Gabriel. Sur la route vers Chicago, sur la route vers Chicago, sur la route vers Chicago, sur la route vers Chicago. Merci beaucoup. Thanks for grooving in your chairs. Makes me happy to see people moving when music's playing. I'm playing. I know Justin, like me, we've done a lot of stuff virtually. J'ai fait beaucoup de choses virtuelles cette année. Et entre autres, un spectacle pour les enfants ici francophones. I have another hat that I wear, and it's called Madame Diva. I sing for children as well. And Madame Diva did a show. Do you remember? Was it a Christmas show? Un show de Noël virtuel with puppets and... Est-ce qu'il y a quelqu'un qui l'a vu, le spectacle? Non, non. À l'école, c'est l'école du Nord? Étoile du Nord, peut-être? Oui. Alors, virtual things that are great, but I don't know about anyone else. I'm zoomed out. I have spent this spring 170 workshops virtually staring at children across the country, and it's just not the same as seeing young people, because young people always make me feel like... I don't, because you two are tired of Zoom and you just want to say François for no apparent reason. François was a very charming man that I met once upon a time on tour that was, he liked the ladies and would bring a glass of wine and say, bonjour, blah, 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 and then he would go see another pretty lady, and so I wrote a whole song about him. And this is this particular ditty called François. François, que fais-tu là? Tu choisiras toujours la plus belle fille comme une délicieuse proie. François, que fais-tu là? Tu l'encercles comme un tigre. Peut-être que tu le convaincras. Ou pas, ou pas, ou pas, ou pas. C'est une danse de séduction. Dans cet immonde de lion, il espère qu'elle se déclenche et François prépare ses hanches. François, que fais-tu là? Tu choisiras toujours la plus belle fille comme une délicieuse proie. François, que fais-tu là? Tu l'encercles comme un tigre.
peut-être que tu la convaincras. Ou pas, ou pas. Que fais-tu là, François? François, je te vois là, François, avec cela, et encore cela, et encore cela, et encore cela. Ah, ah, oh, oh. Dans tes plates-bandes, je ne jouerai pas. Dans tes plates-bandes, je ne jouerai pas. Ou pas, ou pas, ou pas, ou pas. Ah. So, il était une fois means once upon a time. Once upon a time, I was on the Magdalene Islands. Does anybody know where the Magdalene Islands are? Les îles de la Madeleine? It's on the east coast. I don't know which way is east right now. But on the east coast, there's this tiny little strip of islands between Prince Edward Island and Newfoundland. Called the Magdalene Islands, les îles de la Madeleine, and it's basically like a tiny strip of islands that's just all beach all the way around, and at the far end of the way into the ocean, and we were walking there. It's like a 2-hour walk from the nearest parking lot, and we finally, and it was super foggy that day. We couldn't see as far as the first row of you guys here, and just when we got to the end of the island, the fog started lifting, and there were lovers in an embrace in the water, knee deep in the water, and then one of our friends was like, "Hey, Marie-Josée, let's go," and she was like, "What?" And then we proceeded to fish for clams and have a little party on the beach, and it's pretty cool. All of my adventures from my stay there, I was there for about a month. Just kind of had that flavor to it, and I wrote this song as a kind of an homage to my stay in les îles de la Madeleine. It's called Au bout du banc. It features a G harmonica. One, two, 1, 2, 3, 4. À peine débarqué, je serre l'au revoir. Qu'est-ce qu'il faut que je fasse, que je puisse rester encore? Oh, joue-moi du rock'n'roll, j'ai le diable dans le corps, il faut que je le sorte. Oh, y a-t-il quelqu'un qui va répondre? Ça peut pas être en vain que je hurle dans le noir. Oh, le jour se lève, je te chanterai mon eau. Oh, mets ta ligne à l'eau, ce n'est pas qu'en en parlant qu'on attrape le poisson. Oh, remets-la encore, que tout le village puisse fêter ce soir. Oh, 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 la gang se ramasse tout au bout du banc. Les amoureux s'enlacent, figent les vagues et les enfants. Fleurs sauvages en tresse, les flammes s'excitent.
les parfums sont de la messe, la mélodie s'anime. Oh, embrasse-moi tout bas, le départ se rattrape, faisons-le fuir encore. Oh, embrasse-moi plus fort, je veux qu'on se perde dans l'écume du brouillard. Oh, mets ta ligne à l'eau, c'est pas qu'en en parlant qu'on attrape le poisson. Oh, remets-la encore, pour que tout le village puisse fêter ce soir. Oh, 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 convainc que je hurle dans le noir. Merci beaucoup. Yeah? It's time. I'm gonna entertain you now. Wonderful. Oh yes, but I need someone's help in the audience. You look like a good specimen. This has been sanitized for your protection. All right, so hold on to that. You won't need the mask. Hold on to that. Quand tu vois un oiseau jaune, to, how do you say, make wind? Souffle. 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 You blow in there when you see a yellow bird fly. Okay. Blow hard and fast when you see a yellow bird fly. Okay. All right, I'm coming up there now. All right, I'll go over here. Are we ready? Es-tu prête? Oui. Absolument, Al. A tie. That's not a tie. A hat. A hat, a chapeau, un béret. Chapeau. Un béret, oui. Un béret officiel. That's a real. Was that from when you were in Oui, the... basque. Oui, basque. Très beau, c'est joli. Chapeau basque. Excellent. Not yet. Comme ça. Oui. Uh-oh. Oh, is right. Now I'm nervous. First time performing this. Into my vocabulary, her love throws a monkey wrench. The way she makes me feel is scary. She makes me feel like I am French. Quand il me prend dans ses bras, il me parle tout bas. Quelque chose. Il est entré dans mon cœur une part de bonheur dont je connais la cause. C'est elle pour moi, moi par elle dans la vie. Elle me l'a dit, la j'aurai pour la vie. Et dès que je l'aperçois, alors je sens en moi Mon cœur qui bat. Oh, petit oiseau. C'est elle pour moi, moi pour elle dans la vie. Il me l'a dit, me l'a juré pour
m'aperçois, alors je sens en moi mon cœur qui bat. La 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 la. Mon cœur qui bat. Justin et Jocelyne. Merci, Al. That'll be the highlight of our trip right there. Oh my goodness. I was wondering because I remember. I know this. Oh, that's fine. Cute. Well, thank you for doing that. That is the highlight. Career highlight. Right there. Okay. Could have been a little. Pardon? Juste un petit quelques minutes. Puis il y a un autre groupe qui commence à. Et puis on doit quitter la Sainte-Claude.
pas l'attendre, imagine. C'est ça la faute de Brenton. Brenton came to tune it and check it out to go over there. Just saying. c'est pas I didn't like kick it over there. You just touched it like it had cooties. No. Like it has COVID cord. En voici une classique. This is if you were around in the late '60s and caught wind of something hot in France, it might have been this. Little Françoise Hardy. Tous les garçons et les filles de mon âge se promènent dans les rues deux par deux. Tous les garçons et les filles de mon âge savent bien ce que c'est d'être heureux. Et les yeux dans les yeux, et la main dans la main, ils s'en vont amoureux, sans peur du lendemain. Oui, mais moi, je vais seul par les rues, l'âme en peine. Oui, mais moi, je vais seul, car personne ne m'aime. Mes jours comme mes nuits sont en tout point pareils, sans joie d'avenir. Tous les garçons et les filles de mon âge savent très bien ce qu'aimer veut dire. Et les yeux dans les yeux, et la main dans la main, ils s'en vont amoureux, sans peur du lendemain. Oui, mais moi, je vais seul par les rues, l'âme en peine. Oui, mais moi, je vais seul, car personne ne m'aime. Comme les garçons et les filles de mon âge, connaîtrai-je un jour ce qu'est l'amour? Comme les garçons et les filles de mon âge, oh Dieu, dis-moi quand le lendemain, oui, le jour où j'aurai plus du tout l'âme en peine, oui, le jour où j'aurai aussi quelqu'un qui m'aime. Called This House. Oh, I could do that. This is I wrote this one at the beginning of the pandemic, and this is the first time I've played with a band, believe it or not. So it's thanks for having me out. Come next Sunday morning, I won't be welcome here no more. There'll be a stranger in my living room, new claws on the hardwood floor. Mama don't remember much, and Dad's long checked out of this house. Built on a half acre in 1983. I remember when that porch was built, planting that evergreen. But there's a sold sign in my window, it reads I can live without. But man, I have my doubts. That hole in the drywall, that creak in the front step,
It's ink on a piece of paper, a melody you can't forget. There's a song left in this kitchen, and a tear left in that couch. Yeah, there's things you can't take out of this house. That hiding spot behind the tractor tire where you could sit for hours. The sour taste of rhubarb, the smell of lilac flowers. I'm not one to raise my voice, I'm not the one to pout. But when I leave, I'll kick and shout. That hole in the drywall, that creak in the front step. It's ink on a piece of paper, a melody I can't forget. There's a song left in this kitchen, and a tear left in that house. Yeah, there's things you can't take out of this house. To you it might just look like run down brick and stone. There's a key under the mat and a few things you should know. That hole in the drywall, that creak in the front step. It's ink on a piece of paper, a melody you can't forget. There's a song left in this kitchen, and a tear left in that couch. Yeah, there's things you can't take out of this house. Thank you so much. J'ai dû vraiment pratiquer. I had to practice. I don't know if Brenton knows this, but I had to practice his name because as a francophone, I found Thorvaldsen very difficult to say. So Brenton Thorvaldsen. But what is the artist name you have? David. Brenton David. That was a smart move. Brenton David is much easier. So go and find him on that internet thing. It's beautiful. À nouveau sur le chemin des quatre fils. J'aime bien cette rue. En bas, j'avance dans ce beau silence d'une légèreté étonnante. Et j'entends You won't know till you know. You won't know till you know. It doesn't matter if you listen or dig your head in the snow. Oh, je suis pas le premier à passer par ici. Y serais-je le dernier à vouloir enfuir? Tout ce que je sais, c'est qu'au fond, j'ai ce grand désir d'être bien avec moi, d'être bien avec toi, de faire face à ces peurs qui d'en dessous me déchirent, ne puissant revenir. Je m'arrête, je respire et j'attends, j'entends. You won't know till you know. You won't know till you know. It doesn't matter if you listen or dig your head in the snow. You don't know till you know. You don't know till you know. All we can do is hang on and find someone to hold. Le vent se lève et je l'envie. Je veux le suivre. Le vent se lève et moi aussi. Je me lui confie
je m'incline, je m'abandonne et j'entonne. You won't know till you know. You won't know till you know. It doesn't matter if you listen or dig your head in the snow. You won't know till you know. You won't know till you know. All we can do is hang on and find someone to hold. Ooh. Oh. Oh. Merci beaucoup. Thank you very much. We have old-fashioned CDs that if you still have a CD player, will be accepted by the CD player. But that doesn't happen very often anymore. So we understand if you are not interested in purchasing our music physically, but should you be interested, they're at the back table. And Justin has a very beautiful album that I enjoy tremendously, and I still have a CD player in my car, so that's pretty exciting. Do you have any cassettes for sale? I saw a cassette deck in my van. I don't know what happened in 2003 at the Toyota factory, but they would have been like, what else do we still have? You still have some tape decks? Put it in the van. And there's also albums for kids with my children's product, if that interests you. We're also online, but I'm old. I don't know if you know that. But I find it very terrifying, all the online stuff. I don't know how to use it. Spotify scares me. Just mash the buttons. It's fine. This is a song from my first album called Entre toi et moi, and it's a song called Kalinda. You might recognize it a little bit. I stole an old song and made it my own. Kalinda, tu es la plus belle fille de tous les cantons. Et tous les gars de la région veulent te courtiser. C'est très gentil, monsieur, tu as peut-être raison. Il y a quelque chose entre nous deux, je n'ose pas faire ça. Même si ma mère n'est pas là. Allons danser, Colinda, danser, coller, Colinda. Et pendant que ta mère n'est pas là, laisse-toi aller, Colinda. Et j'ai trop peur de qui je suis, peur de mes envies. N'as-tu pas peur de qui tu es? Si tu te laisses aller, eh, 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 eh. Eh, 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 eh. Linda, tu es la plus belle fille de tous les cantons. Et tous les gars de la région veulent te courtiser. C'est très gentil, monsieur, tu as raison. Il y a quelque chose entre nous deux. Mais je n'ose pas faire ça, même si ma mère n'est pas là. Allons danser, Colinda, danser, coller, Colinda. Et pendant que ta mère n'est pas là, laisse-toi aller, Colinda. Et j'ai trop peur des conséquences, de perdre la cadence. N'as-tu pas peur d'être retrouvé quand tu te laisses aller? Oh,
Justement, je pouvais danser sans peur ni crainte de tomber. Mais j'ai beau guetter tous mes feux, garder le rythme, compter les temps. Oh, allons danser, Colinda, danser, coller, Colinda. Pendant que ta mère n'est pas là, laisse-toi aller, Colinda. Allons danser, Colinda, danser, coller, Colinda. Pendant que ta mère n'est pas là, laisse-toi aller, Colinda. Mais j'ai trop peur de me faire juger si je me laisse aller. Pourtant je me jette sur la scène pour me faire juger quand même. Laisse-toi aller pour enfin danser. Laisse-toi aller pour enfin danser. Merci. I am in love with a 91-year-old man. Lucky Well, guy. I know. He's going to be 91 in 2 weeks, and I haven't seen him since March of 2020 because he's a senior in a senior's home, and he has dementia, and he doesn't really remember that I haven't come to see him. And I thought it was a safer idea to call him on the phone than it was to go and spend time with him and take any risks, because I just love him to bits. And on the phone, he says 20 times in a conversation, I don't mean to be impolite, but I don't recall with whom I'm speaking. And so I explain again, well, my husband is your cousin's son, and I have to go through the whole list of how we're related, and he's so sweet. And when I would visit him prior to the pandemic, he would say to me, I can't remember you. This isn't working like it used to, but I really know I'm lucky that I have you. And so I fell in love with him because he teaches me all sorts of things. He taught me that he never held a hand, he never kissed a girl, he lived his whole life with his sister, and he said to me, I can't speak to my money. And he's terrified that when Charlie a perdu son père à 13 ans. Charlie n'avait que sa grande sœur et sa maman. M'a dit, je plein de regrets, j'ai pas d'enfant. Je peux pas parler à mon argent. Charlie a toujours été beau dans les nuées. Charlie s'écrit des notes, ça lui arrive d'oublier. Me dit, I don't recall your name, my dear, but my heart's thankful that you're here. Charlie, c'est moi qui a enterré ta sœur. Moi qui ai tout choisi, les mots, la musique, les fleurs. C'est moi qui aura à t'enterrer lorsque ton dernier minuit aura sonné. Lorsque ton dernier minuit aura sonné. Charlie a toujours été beaucoup trop gêné. Charlie n'a pas pu prendre la main d'une
ne fini l'embrasser. Mais là, il a le plaisir de se faire cruiser par toutes les femmes de son foyer. Charlie, je t'ai promis une chanson. Charlie, affreux chanter ton accordéon. Mes enfants vont la connaître aussi. Pour toi qui as tellement peur qu'on t'oublie. Charlie, c'est moi qui a enterré ta sœur. Moi qui ai tout choisi, les mots, la musique, les fleurs. C'est moi qui aura à t'enterrer lorsque ton dernier minuit aura sonné. Lorsque ton dernier minuit aura sonné. Charlie, Merci. I hope somebody writes me a song when I'm 90. Whichever us makes us that far. I'm going to shoot to get to 90 anyway. We've got a couple left for you. Thanks for having us. It's been a pleasure to play for you. Found it. Somebody invents a harmonica that changes key for you. You know, it's got like a little button. You just pick the key on the harmonica. Be a good invention then. How many harmonica players are there that would be run? I don't know. Probably most serious harmonica players would be like, no, that's garbage. I need all of my harmonicas. It would make you a lot less legit looking if you only had one harmonica and you showed up to a gig. Anyway, let's cut to the chase. Get to the love song. Si je n'avais qu'un jour à te répondre, est-ce que je prendrais le téléphone pour entendre ta voix? S'il fallait, je suivrais le fil jusque ton île. T'assures de le tenir, t'assures de le tenir. À jamais j'allais jurer c'est arrivé. À jamais je chanterai ton envolée. À jamais tu restes reine de mes rêves. À jamais, à jamais. Si j'arrivais à tenir le rêve, piétiner tout ce qui me gêne, au moins m'agripper. Mais Justin serre avec les jambes
À jamais j'allais jurer c'est arrivé. À jamais je chanterai ton envolée. À jamais tu restes reine de mes rêves. À jamais, à jamais. À nous, le tour est à nous. Oh, merci beaucoup. À jamais j'allais jurer c'est arrivé. À jamais je chanterai ton envolée. À jamais tu restes reine de mes rêves. À jamais, à jamais, à jamais j'allais jurer c'est arrivé. À jamais je chanterai ton envolée. À jamais tu restes reine de mes rêves. À jamais, à jamais. Merci beaucoup. Thank you so much for having us. We have one last song. It's a song written by Justin Lacroix that I had the pleasure of covering on my recent EP, and it's currently #1 on Franco Country Stingray, which is kind of exciting for us, I think, as us. Yeah. But You made me a hit songwriter. I did. It's pretty It's awesome. pretty cool. With us again, we brought Brenton Thorvaldson. On the drums, we have Yvan Burke. And you might recognize, they look similar, these two. There's a reason. They're siblings and twins. And this is Eric Burke on the bass. Justin Lacroix. Si. Jocelyne Baribeau. This is Botte de Cowboy. La nuit se toe de toe. Cloc, clac, résonne dans les rues. Viens donc y mêler le son de tes pas, toi aussi. Peu importe où on va, je veux que tu sois là avec moi. Quand on est bien, on se partage. Je suis pas dans mes bottes de cowboy. One step, two step, three step, four. Je suis pas dans mes bottes de cowboy. Accroche-toi à ma ceinture, babe, pour bien faire la chose. Accroche-toi à ma ceinture, babe, pour bien faire la chose. Bien bientôt, temps de frotter du talent. Et mon cœur a de la peine en pensant au so long. C'est ça la vie du rock and roll. Reste encore un peu qu'on commence à zéro. Je suis bien dans mes bottes de cowboy. One step, two step, three step, four. Je suis bien dans mes bottes de cowboy. Joue-moi des boogie-woogie jusqu'au last call. J'suis bien dans mes bottes de cowboy. J'suis bien dans mes bottes de cowboy. En enfilant mes boulets, j'sens l'esprit qui me relève. Cloc, clac, cloc, clac. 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 Clac, clac,
Cluck, clack, cluck, clack. Merci encore. Thanks so much for having us, everyone. Merci beaucoup.